A saka e EP Totumba y tin varios cantica dje riba nan cu ta famia dje esaki. Den e sentido ta pasobra mi tin mas o menos un tres albumes skibi. Ok. Despues dje esaki nos ta bin cu un otro nobo, totalmente nobo. Esaki ta parti ainda di Totumba, zeg maar, de laatste, zeg maar, den e serie di Totumba. Ok. Despues otro aña nos ta bay bin cu otro nobo. Ke men cu, si, ke men mi a skibi basta tempo caba ke men ma mirando situacion na Aruba, Of, laat mi wak, mirando situacion di hendenan awendia. Correcto. No mande mi di cantica aki mester sali awor aki. So e e tin e ta e e periodo ta klap e. E periodo ta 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 klop completo. I atrobe p'esei mes p'esei ma a menciona so ma apliké awe tari. Ma apliké manera cu nos colega den media Arthur a manda mi tambe mi di no e cancion kina ta perfecto. Net e seis shete minuut cu mi cu mi cu mi tin mester pa yega akinan. Esaki ta perfecto pa neutralisa tur cos completo, musicalmente, liricalmente, anto esey ta trabao cu el a haci Jeremy, anto e ta hinca bo den un journey completo e cancion aki. Sí. Esey tambe si bo ripara e videoclip tambe mi no bo no ta wak mi ta canta den dos parti of tres parti mi ta canta toch mi kisa ki a tene mi atras. For de rest mi a build uit e e mensahe. Pa ora hende wak e videoclip nan dis capta e mensahe tambe cu tin su tras. Esaki no ta un cantica pa balia, e no ta un cantica comercial den sentido di cu ta canta di un otro cosnan, pero e ta mas trece un mensahe duidelijk dilanti eigenlijk. Tremendo, tremendo! Tremendo cancion ja. Aruba take back. Igual cu ta Aruba mes, Reno, tin, tin shows den na caminda. Con esaki mes ta pa bosnan p'e aña kinan ainda? Sí, nos ta claramente cu dia nos a plania cu e single tin cu sali, nos bisa claro mi cu bin un show tambe cune. E biaha aki mi a scoge di no hacié den cas den pa cobra anto cu cu entrada nos a door medio di varios sponsor nos a bin logra cu nos por hacié na Renaissance Market Stage. Ok. Open bar ke men tur hende ta welkom pa bin wak esaki lo tuma lugar diestres di october. Shetor i mei nos lo kuminsá, e ta inkluí tambe e, e, no bisa, e boutismo di e kantika aki. Tremendo. Fysiekmente, mi nan ta bisa. E ta dis, dis e show. I tambe e dia ei no ta solamente nos lo toka, mi tin un, un grupo di baile ku, ku tambe a graba riba videoclip i e, e damanan ei lo entretené hendenan hopi tur henter e tardi ku baliamentu. I mi tin un artista spesial, e ta Adriana Celeste. Oké. Ku tin un parti di kantika i tin un parti klasiko ku ta bai beeld uit pa mi. Tremendo, Sí. tremendo. Sí, sí. Tremendo. Esei ta nifiká ku eigenlijk e ta bai bira algo base simboliko en todo kaso dia diestres. Sí, e ta bai ta un spektakulo. Ke men si bo no tin nada di hasi djadomingo, djis drop bai, tin bon kuminda e rònt enanan, bo por sinta, bo por bai, bo por trese bo mes kuminda si bo ke tambe. Pero djis bin i apoyá, klaro ku pasobra Aruba pa e hendenan ku no konosé e grupo, nos ta un grupo ku ta. Nos ta kai bou di e titulo World Music, ku ta músika mundial, esei ke men músikanan ku ku ritmonan ku ta varia, ku no ta pop. Korekto. Den e kaso aki nos tumba, nos wals, nos seú, ku tur e kone ta kai bou di World Music. Dor di esei i e músika ta diferente i kisas pa Aruba e ta nobo, pero den eksterior esaki ta un idioma ku hendenan ta komprendé. Exactamente, exactamente. Ta algo hopi comun mes, en todo caso internacionalmente. Dus e ta un evento gratis yo nan bo ta bay scucha e cancion na live tambe. Pasobra mi ta sinti cu un cancion asina ki nan berdad riba locual cu ta streaming riba YouTube e ta e ta nice pa scuch'e den cas den auto pero live mi ta imagina cu e journey musical aki nan cu bo ta bay scucha live nan ta algo inimaginabel. E ta algo grandi. Esei ta sigur cu si. Esei ta un nos ta nos ta primi cu nos bisa nos ta promise hende nan un spectaculo e dia ey. Enton no ta solamente nos ta para ta toca pero ta bay tin un show. Mane bo ta wak den ni bisa den den schouwburg nan asina aki. Tremendo, tremendo! Ya na siente legendario musico Reno Esteban on the go o Aruba. Reno, um, mi ta laga espacio abri pa bo invita Aruba asina ki nan pa nan por keda pendiente di mas di movecionnan pa locual ta Aruba y tambe pa nan por marke den nan kalender tambe dia diestres di october proximo. Si, precies. Mane Brian a bisa dia diestres di october marke, djadomingo tardi shetor y mei na Renaissance Market Stage. Esei ta e stage pafó ku tin na Renaissance. Ke men ta walta bosonan tur esunnan ku ta interesá bin pasa, bin skucha nos, bin apoyá nos i lo ta great pa ser konosí ku nos fennan nobo. Tremendo! Rino, danki pa join nos awe tardi. Brian, danki pa tin bo den programa. Danki ruman. Eso! Esei ta maestro legendario musico. Bin asina ki nan por presenta locual ta e cancion aki nan Musical Journey. Mayan cu nos tin Slow Down Wednesdays. Mi ta bai habri e segmento.